Meanna Jerry agus tá 100 míle fáilte besteach ag chlár na seachtainna seo. Sin tahead Cilín Ó Corrín as a báid sa spidéal se go na mara bheits a córalum ar a glásra a nocht. Tá an tahead Cilín rinne gan na sagart is sinne sa tírsá sa látá niván. Tá sé chéir scóid agus 10 mlíana balaíir. Agus tá 63 blian ac ab sin caite le áir na gemelítí. Well, deibre sé hís a gorca fe blianta, cha sé sealbeg ina sír an áran, agus am lá clia atá cúnaína séid agus a gobarán a gúnaí. Anna hasarin bheith in dílinn nocht, 100 míle fáilte rúta Cilín. Maire tú i réir. Maire tú hain. Ced útlatagils na sagart? Ní rúta na bilú mé. Bhín je fiáil in efsin ag spidéal fádas mé mar gasúr. Agus níl sam ché asar hánig an smuoinú go bhhaile a bheith mar hagart. Agus is cymna rhwm go rŵt pop o pôl y cwg. Na sé, pop pôl sé. Go gros do ie. A hagan se fei me'r gwynne le lyn a oge. Go minig. Go nal. Go gros do fwydio o ie. Agus o'n amser ymach, 10 mlíana, 5 mlíana deg, ni chas gwyn tad a ligan ar y sýsio go dio ach bheith macht. Ní smín mé réon cheoile. Agus mí ha gwifin is na bhí tú de ledín bheag agus. Aras beg. Ach mé chapáidirína gimichtad. Ar nívíoch. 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 Bhí me chéir le med an mís. Bhí. Ar bhí mé. Cína go droch chúra. Na réchas tú duine bheith sár nífa. Ní rud nádúrach go gasúra. Tá tú géir go duine tá nádúrach. Muise. Tá. Cymryd allan mwyr o wan, ffaróg, a fi sé 16,000, fi sé sár nífo. Agus hannig yn twcht rhan, a fi sy'n gwlos, agus dŵr sé leis. Ta'n tawr chagan iawn chrwyd eisiau. Agus, tú an chrwyd mae hyn dwi'n siach, ond fi sé gyr gwnaach ti gwrs eisiach. Mae fi cynnal sian nífocht baintlis. Oed eisiau tam y gwybyd eisiau, gwgwyd i calin ma me fel. Finna dúrse? Ferrad. Níle glúich ó íagam le bheith mahagat a tisi. Dúrt. Ach, díra hain sa látainneamh hain an a gníisiúil tuáin is glúich ó í atán sa deirbe. Óse. Tus a teachtarach déir a tála. Teachtarach déir agus glúich ó í agus rud nach féidir le deachar a vínu. Cén fá. Ní mis an anna vínu, cén fá. Nuair a mar gasúr mar sin, búr vínu me bheith mahagat. Níl sam. Ach, an sin an dúla bhí agam. An chéad chéim a thugta bach mar began it ar choláiste tíhir go gáil. Ní a hanga bheith a dúnis. Bhí mé 3 bliana dé go lé. Agus bhíon 7 úr an críochtnicum. Agus bacchus dom go mé ré. Nach reindes die worm scolíocht scoláireacht nó éideachas mánscoile bhéarm. Agus í rósam cén mánscoile ar a chaneán. Agus bhíidirach fíisteach ceartarm. A diaag á réite go deirm se tam ré. Í bheith me maithagad go deo. Agus é sin lá seo, 2,000 únasa hánig an fear seo isteach an tair pedar Tomás. De cinn háirte go spidéala, héana agus tagad eile an tair bendict. Fear an jaurí na tugtíar an tair bendict. Agus hiú sé seach am bhhaidin seo, gcuoíníor dúán rágan í báistí. A 2,000 únasa. Agus háin sé seach agus a gán leafrach le bhí sémi. Agus chuil hórt socraí. Díor sé mainim, céad seo siúd, agus cén rang, 7 rang críocht ní bhí, céad bhhar am dhéanamh bheith maithagart. I bhácán baile dáchaid, i hiúcha chamáile brach i hiúchaid. Níl mór an béalagad, bhein an anna ólam. Agus frochrum go blach agus mo chríbriste. Bhí. Gapan siad istí sa choláiste hí sagartúireacht ag an nám sin. Níanaan siad díon scrúdúirt go bheic siad úl tú fellúnach lena. Well, chuir mé seach, náir bhíine an árt heastas críochtaí gom sem líon ní géad se chu trí. Chuir mé seach íoratas, bhhaile mo goile seach go dtína ceamalítí am eile choríoch. Agus blach a bhlum. Agus sé an sin blian tríáil. Ar bhhaile fannachtachub, nuair bhhaile opsan go bhhaile. Agus blian mar nóvíiseach. Tá tú fólam faoin áard agus tá táird a fólam fúlsa.
Beidir gan éirí leat ag gan sé bhí dín dearmad ar a bhac chéir bhile. Mar medí sásta leid. Má hílador nach rá glíoch ceartháte go dó dír. Agus nach tú éúnach, nach tú staidirucht, nach sách céilí, nach sách tíiscinach. Víte sa staidirach bailíir. Víte sa staidirach. Ar nílas agam, beidir goró. Beidir goró. Beidir goró, do goró dála mó agam. Sbúlí cí ceapan goró. Nes, ní ra síléis go behead tíoch suas do chud lehenta yoga, hí teher cáilte hí tú chéir bliana. Mar básan í déag hocht déag, san flúmór. Scosil gwr 5 miliwn dyn bas ar fod yn dawn yn flian sin. Nis mwyn am arif sy'n hedd gogod dawn da. Chol am ei. Agus fwyr mae'r bas y ffabocht, glad mis y sauna. Agus fi o'n sy'n tiach, fi draulis y tiach, Thomas. Agus fi sy'n tochryd, agus hann i sé wair, agus los ar y liab, os fi sé bas i'n lan i gi. Mwysio? Baira. Hann i ga chontromachas y tiach sy'n ni mach ga la. Chw. Agus bhfuil an chuim réit san is ar a bachilína bhfuil? Tá chuimne gom mar, coppla cumbre gomar, mar bheith a gáil suas ar chapelbán an áiti cínt. Masha. Somáile. Agus ma hín sin agus bháláib hartarm. Agus dír me go mór blianta díos hí chapelbán an idir sí. Tá chuimne gom sin. Cumne gom éichail leachíach ar a leabas, ní rásam chéad a bhír. Agus cymryd rhwm yn bwth gwbwy eich ale gwael sys chor capel. Agus ni fi chwlwg yn y synt ar yn y liapach i. Agus ni rhanach mwahar sílim, agus antínlum, agus cwpl o cwrsa y lianach o chwnrw, sy'n rhan. Agus fi gaiswyr fel gael ys y teach, yma tys y sy'n y tŵ? Mae mi sy'n cael bysyn, ni rhaid meich ar y blian o'r ffysio bas. Agus yn cael yn sy'n maich ffwr bas yn sy'n blian gymath y sy'n caetio. Bhí sé sin gá blian agus bhí taig tá 7,000 chéir fíidenis, bhí sé sin sa glíomháin. Chaite go agus fágam mháthair agus an trúrágan. Idir lábha. Bhí síl an chrúaice? Bhí séad a bhí an fiochan le fánacht beó. Fiochan le fánacht beó sé ó síl a bhí. Agus ar gaisúr a fáil an flúmór sin ag an am sin i chilín rá? Níhar mi sé, níhar yn mwy bethir ára, níhar mháir. Agus bhí antílín sa teach pegis níhar siise. Níhar iad ach mair agus a iarachar. Nis, mé muid wai do chud cwrsaí tréin agus chaite go lá an bhródú le do chrí go téin agus go dwóhaid agus go chudeile an chlána lá ar áirníú mar hagartú im lá clíomh? Im lá clíomh, ní an dearma go dúir lá mar sin. Tá léontí mar sin an de híl. Tá. Nach níon tú dearma go dúirm. Cuir gás an lá arág mé baile le gail go blá clíomh. Tá cubní críine go mar chulle bhlasc an lá sin. Tá. Agus cha cumna críine gom ar an ládíad am sagat mí. 8 lá déag go bhí na beltaine. An dúnach na iad dúnach na tíanaide. Agus bhí scata mór as na hawrt ar fad sy'n áirteampall am le clia. Agus sé an dochtúr bháil hí na aspa cúntam le clia a dóirne mar hagart muid. Agus bhí muid sin ige 8 chlog ar maidin. Agus bhí go leor fóig deocháin le áirniú ar dús. Agus é sin deocháin ó dícans. Agus sin tosí bhórne sin pasúna i chlog. Agus bhí scata brágan an, as na hawrt ar fadam ná dír. Bhí car agan ar camelí tíán. Agus chuig chéanar is na Francescánaí, agus na Capuchini, agus go iad ar fad. Dánig tú nuas an sin agus sin, nar a bhíon taifsan, nar a bhíon thórne a hart, chuin me machas chasmi, ní hánig me bháir níos. Ní hánig? A chánig me bhirtir áhar, agus chuide gan na ghuilteile, agus col carach agus mar sin. Agus sé ní a bhíon cogáin. Agus ní a bríon petrol le fáil ná te bit. Agus sé a rinn a chudar seach go dtí pet sin bán. Agus díad ar cáir. Agus bhí cá bra mórige dáid síle me tuchtaí. Chanig mé bliad a fad na dhéise léide go chárig de bhléir. Chunig? Fi chanig, dar bhí sé na óchtar an tír. Agus détá níonmhór a chud sa gásin. An tománaí agus bert le náis, détá síchan eile chu 6 lá a cháir, agus síchan déir híann sin, détá níonmhór fan agus bhí níonmhór agan sa gáir. Agus bín dáide agus bla líú? Sé. Agus hánig mu dag mu bla líú tíim sa dóchlog.
Díra tadar mór. Níra. Car ná tadar ná car asal ná car cap. Réon gwacha me tadar am alach an ús. Rá tínte crávas a spideal rútan is segin. Ar a níro. Níra. Ní chuir sí me bhean. Ní cyrú. Nach mórad mór sagart a fes a spideal. Wa níro ceúr bean an úr sem mar a tánis. Níra. Chuir gá sem anú tan úr sin. Dí tí sagar tíb. Agus bhailí dí seo bhile. Agus bheith chafran sa mar an sinna cupa. Nach ní chuir mór an bhíon sagar chá náú sa nám. Nach má cúsínta sé. Bhí sé tfáir. Nach rud a sána bhaine sé síntach. Se, sagart a bhean. Agus bíon ceúr mór nach hánig mé bhhail hánig bí siag bud háhhar na heile. Chu me sí sa sin. Agus has mé sagar poráis sa spidéal. Cean danlí ban ó donna ban a déile an. Agus ó 100,000 fáilte rúta de sé. Agus céchaí bhfuilta, agus sé mar seo, agus chéanúir bhhaile efran, de sé be efran an seaganne ag géidir síim leafra sé hocht. Agus cha bhéh tá héana agus do bháir is do bhaintear hecht, gé tá efran agad i leafra sé ní. Agus bhí. Tí ránach mu chéine agus móhíalta, sinna bhar gin efra. Agus go an bráíalta isteach le bélímuid. Ben brugfaste. Ní ra chead tá ich an áil ru bhefran san amsin. Ó cena rá? Ó ní ra. Na bhecha sagart a léhan efrin? Ó chach sé trosca dhéana. Fiúbháin meach sé léh efna go dóíag sa lá, chach sé trosca go dí sin. Chachach? Ó chach. Agus... Ó sumí sagart go míle a chláinte mar dheála a trosca sin. Baidir? Has sé sin go dí go raibh pí a dóíag na fápa. Sin mar a bhí. Ní atá de chuisce bhéagad. Níétach? Níétach. Cha mé go le cumíireach. Agus rinne sé bechelín? Rinne. Sin mar a bhí sé. Sin na rialchaí scaite? Sin mar sin na rialchaí bhí an. Sé. Sin scéal nóhaine. Ní chóla mé den bíí a gá cheistú sin. Sé. Chlácham leis. Agus bí tefna agin leabhar sin níos chun an ráíalta isteach le bricfasta má bhhar agus mé hé. Agus nuair bhí efna híine go tosaí siúr muid amach. Agus in níorlinn chuis ar chuis na gáanú tíhíle ní ar bhhailas. Tí ra deóiríad na bóí. A cha bhirte gus buidir siúil níorlinn hé. Níana mé deama go deo buintach pí siúla sin. Mhar agus mé teachta ní ar bhhaile. Well, inse tú tiilehhaine sé báilín bagachta brise beg le bhenne sin agus bemuid caiint le ríist ná imigíise bhaine se chláán mar bei nearscéalta a lein ón na head cilín ar báil. Na bheits mu de reislib héis na bhógraí seo. Freedom when you're out and about. To surf, send a presentation. To catch the highlights, share a laugh, or check office emails. Vodafone 3G broadband. Visit your local store for details of our sale. Vodafone. Make the most of now. Is it really possible to pack that much into something that size? Oh, it's possible. The 2008 Nissan Note, now with hands-free Bluetooth phone integration, MP3 jack and air conditioning as standard. When they say it's over, it's not all over completely. I never thought you'd go till you did. Believe me. And I'd come running. Brennan's. Today's bread today. Patients often have difficult questions that only a healthcare professional can answer. Like, will the pain go away? Or do I need surgery? Or when can I go home? What's wrong with me? Or how long till I'm back to normal? But there is one important and easy question that we encourage every patient to ask every healthcare worker. Have you cleaned your hands? Clean your hands. Say no to infection. To help kids get more active and eat healthy, Super Value Kids in Action is back. So get in store and start collecting. Super Value. Real food, real people.
Céad fáilte ar beréise gan na glár córa agus an taid Cilín Ó Corrín ón spidéal seo go na mar ó gúchas a tá na chunaím le cléana se nó indílum. Tá me tuirta na head Cilín ort leis na blianta char nó ní hinan. Well, baisiste fádarum. Rúgah lár mí na nolach mu. Agus bhí seanna mí sa drám seagan is Stefán. Bhí seanna air gom Stefán, bhí siad Stefán sí ar a líne. Agus ó hála an tam go blion gur hála sé, baisiste Stefán ormsa. Ceachíh tu go Cilín agus nuair chu mé seach san óda máil a choríoch. Tá ferál na riambe an taine a chuneáil, bar détain. Ó bhéteach? Détain. Tí fíling na chorí na chunne. Mar ní réon Stefán eile san áirt. Ach dúirte sagad a bhíon sin lom, mas mála tainm is a cúpláinm a gomp. Ceanna bháinte sé ceannim de álan de sé Tarsisius. Agus sábhála déidir muide agus a tolca déirm se déireach má bhhair lei sin. Sábhála déidir heachtach sin. Heacht? Bhfuil de sé tainm deasán má sin Cilín. Á tá sin anam éarnach a déirm se. Tó go mé tainm Cilín. Agus thóig. Agus ar chóla tú an chainte Tarsisius a Ní chóla mé táidir í faoirí a bhchaid. Ní chóla. Sílim gur tháinig béid fes an áit sin go a sagad a cínt as an iadáil. A bhí anam ní mar Tarsisius. Ach sin é dhéidir sin a réochaí. Tá míle seanson nach chuil tú ná an mór an freagart i thuirtear i giste a me le chuirt mar a gúil sé rúnda a muscan íiste nach idir chud lehan tíle ganis fág tí scóir agus chuúglíanach an beige tá tú géisteach faoist. Chóla tú scéalta be go áiridí sa muscan. Béidir go chóla nach tá sé sin faoichéilte agus marmh. Agus rád a bháin sagad a géiste faoiste. Tá neidir go rúd céanach chluisteige. Seacha glúis amach sa glúisiile. Ní ná dearmodar. Tá dtíana rálaat. Ní chun dúin síán. A bhfuil sé a rán rud céanna bhórmóra. Cog nach chuil rud céanna chola goda. Agus agus sé rud faoin bhuiis na digan tú. Chola chos dí mátéis éis éí na mairh. Donál sé na haspil agus dúr sé lob na cébrí pecaí a bhaisib tá siad maite. Ní le cócht sin ag duine be ach ag dí pecaí a bhatha. Mar sin na dí a díntar an peca. Agus díl ag duine be ach dí bháin tá an peca bhatha. Agus thug sé an cócht sin go neaglas. Agus an cócht sin ag chula hagart an ládíanam sagartó. Ach chuir gásan is go dtí chuchtainna díidir mu a tolcasteach go dtí hisa ar maidir máireach agus tá peca mar a foiir. Bhar a sé duna cínt. Agus tá sé náfeil nó ceapanta sa gohfuilach a mar bech bhfuil se caint. Agus maithata sa sinó? Bhfuil chun cheistehhainir. Bhfuil duine bé eile cintaí sa dúnmharú. Díar má meach feh sé go ghil go sé sin ará gur éis bé dhéanais. Ficstamta go meach sé go ghil go sé. Ó céirinne? Nach tiúdan. Bhí aine go mar sean sagart. Cháinnéar déisteach agus rád ruidir mé dúnmharú ní déir sé céhéad siúr sé asplóidíit. Thúrach. Ó mé sé ní léon fecha nach maithdí. Céimríce cén túlach pecaí a dínta go. Sin rud faoi tres a bheg na Franke. Tres a bheg. Lisiú. Nach cháimeach pecaí an danar mo chuinse sa deisi. Ní chuir sé droch bhisteach a bethrum. Mar tá mu de sé nach bhfuil éon teóra le maite na sté. Ní bh chum sé me héna chaisteach idir gáil áh dégus dís maite gom mar chahabríiske isteach a bhórne sinne. Den tú héna go bhhuiiste na Cilín? Tu nach háin. Sanú nach chun nach pecaí ar fad muid. Bhrárú a ládíanam sagad riimsa. Mar radúchtaí gom. Nach mar cathóm go deogus na híanaan peca go deog bhrárúda. Nach sin rud nar brunna bhór ná réon ghuiile. Ní brunúsáid? Ní níomh pól. Dúr sé tugam cholann faoi díon smachtaí mo cholann, smachtaím mo cholann, ar agla. Tar éis do bheith seanmór go gcuoineile, go dtí tin héin le fála.
De bhí lágur daon an íomh pól chaá le chuil. Bhfuil is headne sa lá tainehán tá an chahanúas a dhéon ar hagart agus níl sé féráilte ar roioine atá chuineal chósa go má. Bhfuil tá sin cheiste me chuirt gur an teasit nó bhuair tú máchhaid on den riamh ní chuireann. Chá sagart le mór bháinm le clí agus éadach mar táirt san is. Baidir sé femi siúla bheith hat agus éadach a tagarteirt. Well idirm sin ní chad in bit smugad a fósa má chan bíchacap rinne níos más le mac té. Agus is minic an stoptarm le chlí mé Strainseir í ggéar a teúir. Tu sé ag sagat ná du sé duna beile. Nach an rád amháin faoi drochfeas, Maslow, géir leanúint, go fád sé go seán stáir. Ní anna sé sé an dochar riamh go neaglas. Nach chu rud a rinne dochar. Saivras. Moladíine. Cócht. Siad an ábhaidí na háglas. I bíad? Á siad. Áte, bhfuir bíri, hí baris ar mór sa bhrainci bhfuir bháin, agus fanna géta bhí hostal go bocht. Agus sin, barid go leor muoin, agus bhí cócht go choló deile, agus hitte ar a síhéile. Ach, vétin senne séri gut. Will said ní sé sin dochar go náglas dertú. I gad go bhfuil an is mar dera. Ní a héin go rinne scéal Bishop Casey dochar go náglas in is go náganne will said a bhí níf agus a bhí chuil gan éfrin agus rud. No chuil mé clósa nach faoi rud a bu, nach faoi rud a bháin. Nís agus dog clósa an a díanamh. Gur neall sé rud a chin faoi í chuil me tadile. A chuil me faoi bhana bhána dús, bhfuil buchas le díide sí. Híl mé díomide sí gur a sagas agus aspaig. Hí nádúrach, nó os nádúrach. Nach buchas le díide sí tá siad nádúrach chosú le go déalagan. Dúirt sí sin héirde? Rud gundam? Rud is fiirde. An nádúr céanna tá an defad. Agus an lágar céanna, agus an cathú céanna. Agus tá cathúide, bíon cathúide sagas chuir. Tiganach meach. Agus é na naíomh. Lór me fao tresa. Cha sí sin bblion go bblion go léideire gá síl. A treide na í aspa creide. Nach rahin díán. Nach rahin síl anna. Nach tá nach a bás. Agus chu cháisteach a báil sa tálas go bíon éideire. Agus bhí sí cráte. Ach, bhfuil is an scéil sin faoin nádú agus rud. Díginn tú, tá mu déir lag chránis, díginn tú díobh sagart faoi lochaid, go isteach, tá gear a siar a ina baráistí. Veice tú Chilín, amachchan seo le cumudé, tiile daoinegas na sagart? Nu, bhí uair gur mis is a sépéil seaganne is ráid leanna na le clí a chas sean sagartlum. Lís bhí go leor teachtasteach san áirt san am. Tá seo beidir leicéir blianúch, dútíile. Agus bhí sé gosníil, ceirtáta deirmse, táidir sé. Híl méide sé, le ré me hagart ó, gur a déirilín, ní rá inéadní aganne na ceamalí siad sráithleanal a chochna í dhéagú. Agus híl méide sé go míon airneiri. Agus níide sé, tá na scóragann buchas léidí, teine tíile amach a teagan na tíile isteach. O bhhaileit go bheice an céad a bheith an iad pósa? Well, lís, bhanis, le mé leabhar le gorid, le tamlochan. Le Carcini. The Apostolic Origins of Priestly Celibacy. Agus ní léon tá a scrífa le fáil, nó má tá ní frí fósa. Chéad na trí chéad gom líam, mar bhíoniad blianta na géir leanún san neaglas. Agus má bhí cheáin níl sé ní fríomha. Na chanúas bhí géilean sí críochtú, tháinig cúrle le chéile in Elvira, na Spáine. Nis ní Portugal bean san am, ní rachan písáin. Tá Elvira hí san aice le Gibraltar. Níl mór an náman is fantain le chéile. Agus sé le chéile, agus dúte go leor a dí rinneidir. Agus go gaithí
tílíhead na háglaise, agus an tílíhead lífa a cholíana, go hagart, go aspach, agus go diocán, deacons. Agus an sin, sem líon tílícha, hánig cúrla mód na Africa hua. Nuair ba tír ínta caitidí chuin Africa, na Africa hua. Ceora an meán muire. Agus bhí cúrla mór aglaisach an sinne cartid. Agus siad lacham déan chula seo, síle go raníomh Evistíán. An rud a hagas na haspel. Agus é cheacht an taníis. Díanach muide freisin é a cholíana. Sin an fresin. Agus lacham lei sin go éonghó go bé teagas na naspel le tháinig an nuas. Ca me ceiste bháinna chuirta sal gríoch na muidir lug. Cuirin tún le chéile go híntacha balaíart na réirinstana goid cenáid go ddíirecham le clia últa do chúnaí na háiteach í tá hímpelort. Tá mo chúnaí sin Israel Berkeley, teastan mhórhain tá matter. Agus písa chuúna cean númad á thua go handana, tá Mount Joy. Mount Joy. Óstan le clia. Mount Joy Hotel. Agus fecem serwe me Parc Chróca. Dus nach tú leis. Agus uair an tíag amach glíon an chluise an bhéiciú, go teachtan an nghuí. Chluise. Agus písa ó thuáil sin tá an rúda do go muid bhleach líir the Dead Centre of Dublin, Glas 9, an Rillig War. Tá me chabuíchud le bhachtúíomh, tá chud pechaí mai tilúg, tá súlam gúil mo chud sa mai teid sanis. Na go rága déantáid. Ná an áte go le blianot, agus me beir an amsaríist, go mar muid go dín chéad agus blian chun mar a deartar sílim hís a géirí. Gur mahead sin enis an tahead Cilín Ó Corrín balaíir agus a chud benachtaí cura ige na históí fad. Sin a bhfuilin na sein an nacht be muidir éis rís le cúna dé le chláraile in teachtan sehaguin. Idir a dálín chunig í héin a cainte agus a córa agus bhfuim héin agus ón sagart bud a go déasláintse fad. Fannig Lennon sa her TG Cahar, Homes Under the Hammer.